أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga osod ami sa tiyan, sa sekano a agama Islam. Na makadtagapeda tano on nem sekano niya ba a oras, niya ba a kotika, sabap sa kano kabamaganggaya tano sa ilmo. Pangeningenin tano sa kano Allahu Ta'ala so ilmo a mambitiala tano siya na makambapantag. Sabapin sa niya na iya tano manem bitiala, iya tano manem kasarahan sa gona, sa ndo i taman a magaga tano na tamanan tano, atawa ka siya sa kano na tamanan tano. Sa niya po sa niya na mbitiya tano na mbitiya tano i makipantag sa kabidiya. Sa kano niya ba olan-olan a Ramadan niya. Na iya tano na mbitiya sa gona, na kinadtaw o Allahu Ta'ala sa siya tano gamanat. Sa ika-185, 185. Atawa ka 184. Hasib, siya tano ba sa taman, sa ika-186. Inadtaw o Allahu Ta'ala sa tig iyan, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Bismillahirrahmanirrahim. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Iya kaliniyan o Allahu Ta'ala sa kitano sa kapenggebek tano sa simba na siya sa kano malmo. Na di kaliniyan o Allahu Ta'ala sa kitano i kaganaan tano. Kagiya na kamito na, kagiya na kaya kaliniyan o Allahu Ta'ala sa kitano i ndo i kamoan tano na di tano pakaganaan i ginawa tano, siya sa pitharo niyan kapempuasa, iya tano nggebekan ando i pinakamemo ron sa angon. Ngini manga memo ba anto sa angon a manga gebekan. Siya sa kanggasto, na iya kabonggasto ando i taman a magagan ka aden anto na maya, mingka di ged makambongga itaw sa kano niya ba Ramadan, na aden anto a di ged kaganaan so manosiya. Kagiya na tabiyat ron siya sa gona ba niya timpo, sa gona ba niya agay, atawa ka manga henerasyon, i kapedsisigisiigi na di kena into allowed siya sa kano agama. Ando sabapan a kalobay atawa ka kapegkalobay no kapenggebek sa simba i manga mito ba. Na di kena into inisogo no agama, ya inisogo no agama na ando so memo. Na ped den siya ba magagebekan sa Ramadan niya na aden anto na siya sa kakan. Na aden anto a sabapan a di kapempuasa na taw i mingka di ged mapiya kakanin, na pakagalobay sa kano iman ininto sa kano puasa. Na opama nin kami sesera, na o dala seda na tig iyan di ako pempuasa. Na di kena into mito. Di kena into mito ka simba niya sa kano Allahu Ta'ala na di kena iniya maegen. Labi-labi ron iniya ba puasa niya na ped pen a sobahat siya ba a ganggola. Manga pagali siya sa kano agama Islam na aden ged sipat a manga taw a niya, tig iyan, Skali ako ron, skali ako kman, na alas 2. Bali, ipangintogan into ba, skali pnggdam na wakto na soboh, na di kna into inipamando o Ramadan. Actually, na oman bo kagasabotan tano sa mapiya. Supposed to be tig a basa, na opama nin kagasabotan tano bo. Na kapagkanan iyan, na taman a di pn kalinawag na opama nin ka namba i dalil sa kapdtawag sa bang a maliwanag anan, na namba i katn a to kman. Kaya inisogo o Allahu Ta'ala, tig iyan, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad." Kaan kano, kaan kano, na ndo inm kano taman a di makasampay sa kano so mapoti siya sa kano maitm. Yani maana na taman a di makakinta so mapoti siya sa kano maitm, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Bon kano maitm. Yani maana na taman a di kalinawag, oto ba i kapntakan iyan, taman a di kalinawag iyan sa sabangan na kaan ka ron. Na o malinawag dn na tn ka ron pagkaan, inm ka ron. Na pd pn lo na niya sonat, pinggagbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga pagali sa kano agama Islam. Na aya sonat a pinggagbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam, skali skaniyan pagkaan amingka maganag goma i wakto na sobo. Amingka maganag goma i wakto na sobo. Na oto pn a pagkaan so Nabi sallallahu alaihi wasallam, oto pn a bag-iftar. Oto ba i barakah. Na violation ini sa kano sipat o manga taw, adn anto na skali ron silan pagkaan, na ala 1 pn atawa ka alas 2, so pd na pdolog, na pakatolan dn taman sa ipmboylo nilan dn so kapphowasa, adn anto na tig iyan, da ako makajol, na allowed into, ogaid amingka kna pidibaba pinggolaola. Oway, amingka pidibaba ngka na di into kaliniyan o Allahu Ta'ala. Galompak ti ayat anan iya, kinadtalo o Allahu Ta'ala sa tig iyan, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Sabap sa niya na manga pagali sa kano agama Islam, na panamalan tano i kanggagbk sa niya ba olan-olan a Ramadan a niya, taman sa manggagbk tano so manga tarawih, tahajjud, pakadakn tano i manga sonat tano. Adn kaliniyan ami bagot siya sa kano bitiyala niya. Kinadtalo o Allahu Ta'ala sa tig iyan, "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lakum." Atawa ka fahuwa khairul lah. Antaa i nggagbk sa mapiya, na yani so lamign i mapiya na oto ba i labi mas mapiya sa kano, tig o Allahu Ta'ala. Yani maana na aya kinasogo o Kadnan sa oto sa kitano, na adn anto na kagina sabap sa niya ba Ramadan, na pdakpdakpn o Allahu Ta'ala so balas sa oman i satiman a ganggagbk ngka siya sa Ramadan a niya, na gatakptakp sa 10. Na pipiyanan tano i kanggasto tano sa kano tamok tano, labi-labi dn so manga nadwa sa kano niya ba olan-olan, na pipiyanan tano sa kna tano iya kapbnadwa i adn anto na ipdsigit ta so tagapda ta sa saki pinakabongga i kapanadwa nin. Aya pidtaloan niya, niya ba pidtaloan niya, kapapd-symposium opama nin, na di kna giya dn oto ba, di giya dn oto ba jipatn a taw siya sa agama ka inisapol o Allahu Ta'ala into. Sabap sa niya manga osod ami sa tiyan sa kano agama Islam, na anto ba, amingka pipiyanan a taw i niyat in, na anto ba inisogo o Allahu Ta'ala. So kapipiya sa kano niyat, aya kadtalo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Sabnar-bnar sa kano gagbkan, na niya ptalimaan o Allahu Ta'ala o ba na so niyat. Na panonda na amay ka aya ngka ko niyat sa langon a manga gagabkan anto i riya, pakitang taw atawa ka pakinagambo. Na masiken into ba na di kalinian o Allahu Ta'ala. Na maomba, sanggilaan ta i maomba ta munapik. Manga osod a tiyan sa kano agama Islam, na ped ban siya ba pidtaloon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tig iyan, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban," masiken, mambetemo tano ron niya ba a dalil. "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Antaa nganin i mipowasa sa olan-olan a Ramadan, sa palitiyaan in sa kano Allahu Ta'ala, na ndo panagontamanan in, na amponan o Allahu Ta'ala sekanin. Sekanin so manga nangaona a manga kadosaan in. Aya maito na so kadosaan in sa kano pagagatan a Ramadan anto. Ogaid a niya ba bitiyala na aden ped sa kano manga migkakataw a sinarahan ilan i niya ba bitiyala. Sa anto ba a manga kadosaan na opama nin ka nakasoot den sa martaba atawa ka level a masla into ba a kadosaan. Na o midtawbat sekanin na bagamponan o Allahu Ta'ala. Ogaid na o da tawbat sekanin, na aya nin bo nanggebek atawa ka da tawbat mimbalingan, na ampon mambo so kabarodosaan in anto ogaid a nakapaganadar den manem sekanin sa manga gebekan, kowan, masokan inisapa, atawa aden anto na makambalingan so manga kadosaan in anto nanggebekan. Na sanggilaan a taw i maito ba na aden anto na majemek ta ba na i maito ba kadtalo. Opama nin ka manga masla a kadosaan ka pidtawbatan ta sa niya ba olan-olan a Ramadan, na datar mbalingan in na inampon o Allahu Ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Na opama nin manem ka inagaan tano o Allahu Ta'ala sa chance sa kano niya ba a powasa ka napaampon ta sa kano Allahu Ta'ala, oriyan nin into na so manga gebekan ta, na pimbalinganan ta, na kanogonogon in. Imbis a aden den chance ngka a nakatawbat ka, inampon kano Allahu Ta'ala, midtona ka roo manem paoman, tig a kowan, tig a manga okes na di into ba mapiya. Manga pagali sa kano agama Islam, na panamalan tano, pamikalan tano i kapenggebekan iyan sa simba sa kano Allahu Ta'ala ka ped o bo giyai omor tano siya ba sa doniya, di tano gii katawan kano sa gay mandod tano sa hadapan sa kano Allahu Ta'ala. Ogaid na aya tano panganinganin sa kano Allahu Ta'ala na siya den sa kapanamar tano sa kano kanggebek tano sa manga mapiya. Na masabap amay ka aya nin kaaden i ikhlas i kapenggebek tano ron na masabap i kaampon o Allahu Ta'ala sa kita. Na so manga angang pamon i kabolodep in sa Muslim, na odep kano ron sa Muslim sa langkom. Kinadtaw o Allahu Ta'ala sa Qur'an, tig iyan, "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi' khutuwatish shaitan." Sekano anan a pamalitiyaya, tig o Allahu Ta'ala, na lodep kano sa agama sa langkom. Kena aya no bo odepan sa agama i sabado bo. Aya no bo ipedsangkad sa orop a agama i sababo ay na so saba na di no ipedtalos. Na langkom. Langon. Wa la tattabi' khutuwatish shaitan. Di no bagonoti, tig o Allahu Ta'ala, i papengayan a shaitan anan. Tig iyan a shaitan, na aden anto na magompak, aden anto na sangkangen in so kasogoan o Allahu Ta'ala so simba, aden anto na pamolasan in pen so agama nin, matikan in mamolas na gebekan a shaitan into a pagali sa kano agama Islam. Na kagina kami to, na anto ba, panamalan tano i simba sa kano Allahu Ta'ala. Manga losod sa tiyan sa kano agama Islam, na popos manem sa maito so oras tano sa kano niya ba a gay, niya ba a timpo, niya ba a barakat sa kitano a olan-olan. Panganin tano sa kano Allahu Ta'ala i makatataga-pada tano pamon sa ped a gay sa miyabomba oras, miyabomba a kotika, miyabomba i kabarakatin, kando makanggona sa kitano so manga ilmo a gatalima tano siya sa kano niya ba a bitiyala. Skami na manoot bo i lkami kinagkataw, ogaid a baginapasan ami i opama ningka kowan na maka-level kami bon. At aya importante na so akida na sahih, pakatito so akida, kena akida a bigkog. Na gina, niya ba ilmo niyan na manoot bo niyan, pero bo niyan ilmo. Mangni kami sa ampon, opama ningka aren kalimbanan ami sa kano niya ba a nambitiyalan ami. Na tosol kami ka mamanosiya, opama ni manem ka aden na kagapiyan ami, na toso tawpik o Allahu Ta'ala. Siya bo nan taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi.